Mejuah-juah man bandu bapa nande, senina ras turang, anak-anak kami KAKR ras Permata yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam PA bersama kategorial dengan tema Kinirsadan Arih, dalam bahan renungan kita, Kejadian 6 ayat 17 sampai 22, dan dilanjutkan nantinya Kejadian 7 ayat 13. Sebelum kita mendengarkan sebagian dari firman Tuhan, mari dage sipindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngatakan bujur man bandu. Ngerana Kam dage, o Tuhan, arah kuasa KesahNdu si Badia i bas pusuh perukuren kami, gelah alu bagi reh ngasupna kami guna ngangkai kerna kebenaran kataNdu, ras ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna Kejadin 6 ayat 17 seh 22, ras Kejadin 7 ayat 13. Bagenda me kerna kata Dibata. Kuban ateku banjir si mbelin i doni enda gelah kernep kerina si nggeluh. Kasa kai si lit enda la banci la mate kerina. Tapi ateku erbahan sada perpadanen ras kam, bengketlah kam ku bas kapal ras ndeharandu, anak-anakndu bage pe ras permainndu. Tamaken ku bas kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras tep-tep erbage perik-perik gelah ola keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu ras man rubia-rubia ras man perik e. Ilakuken Nuah kerina kai si iperentahken Dibata man bana. I bas wari e me Nuah ras ndeharana bengket ku bas kapal e, rikut pe ras telu kalak anakna dilaki, Sem, Ham, Japet, ras teluna permainna. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i bas paksa minggu enda silakuken me kerna PA bersama kategorial. Di bahan renungen i bas PA Permata, enggo kap cukup jelas enda i bas PA bersama kategorial dalam rangka Hari Keluarga Nasional, ketahanan keluarga, begitupun dengan PA buku Mamre ras Moria dengan tema dan bahan renungan yang sama. Oleh karenanya, kalau kita perhatikan, tanggal 29 Juni setiap tahunnya diperingati sebagai Hari Keluarga Nasional dalam ketahanan keluarga, dan ini sudah dimulai sejak tahun 1993. Berarti usiana tahun enda enggo 29 tahun. E maka tentuna Hari Keluarga Nasional ketahanan keluarga enda merupakan perwujudan pentingnya arti keluarga terhadap upaya memperkuat ketahanan nasional. Memang benar bahwa keluarga itu adalah institusi terkecil dalam masyarakat. Keluarga tentuna menjadi pondasi penting, ya, awal pembangunan karakter bangsa. Oleh karenanya, ketahanan keluarga merupakan gegeh guna ngalaken tantangan geluh, termasuk pe i bas situasi pandemi COVID-19 enda, bage ka pe i bas pinakit sosial ras si debanna. Erkiteken palasna e me kap kiniteken bas tengah-tengah jabu. Uga pe pasti nge tetap megegeh, apai ka temanta kerna kinirsadan arih. Dan bahan renungan kita ini menceritakan kerna keluarga Nuh, di mana pada waktu itu Allah melihat ternyata dunia ini begitu sangat rusak benar karena mereka menjalankan kehidupannya dengan tidak berjalan dalam kebenaran Tuhan. Hanya Nuh, seorang yang benar, hidupnya tidak bercela di antara orang-orang sezamannya. Nuh hidup bergaul dengan Allah, sehingga Nuh diperintahkan oleh Tuhan untuk membuat bahtera. Sebab Tuhan memutuskan untuk mendatangkan air bah. Tuhan memusnahkan apa pun yang ada di kolong langit, segala yang ada di bumi akan mati binasa. Dan perintah berikutnya, kalau bahtera sudah selesai dan siap untuk ditempati, maka Nuh harus membawa dari segala yang hidup, dari segala makhluk, baik jantan dan betina, dari segala jenis burung dan dari segala jenis hewan, dari segala jenis binatang melata di muka bumi, dan membawa segala apa yang dapat dimakan untuk makanan Nuh dan keluarga, dan makanan makhluk hidup yang lainnya. Dan apa yang diperintahkan oleh Tuhan ditaati oleh Nuh. Lalu datanglah air bah, dan berkuasalah air itu di atas bumi 150 hari lamanya. Kita bisa nanti baca di Kejadian 7 ayat 24. Keselamatan tentunya berasal daripada Tuhan Allah. Ketika Nuh dan keluarganya taat pada pada perintah-perintah Tuhan dengan tema juga kinirsan dan arih, sehati sepikir. Marilah kita juga, bapa, nande ras anak-anak, tetap ada kinirsan dan arih bas jabu, sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, dengan tidak mencari kepentingan sendiri atau puji-pujian yang sia-sia, tetapi marilah dengan rendah hati yang seorang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri, dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingannya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Hendaklah kita masing-masing menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus, di mana Yesus Kristus mengambil rupa seorang hamba untuk menjadi sama dengan manusia. Artinya, pengorbanan Yesus Kristus begitu sangat luar biasa di dalam kehidupan kita. Dia sudah mati di kayu salib hanya untuk menebus dosa-dosa kita manusia. Intinya, supaya kita bisa sehati sepikir, tentunya diperlukan sikap kerendahan hati. Mau mengalah bukan berarti kalah, tetapi mengalah untuk menang. Karena Yesus Kristus sudah ada di dalam kehidupan kita, selaku bapa, selaku nande ras anak-anak. Oleh karenanya, marilah kita sama-sama belajar sekali nari bagaimana Nuh dan keluarganya bisa selamat karena mereka taat patuh pada perintah-perintah Tuhan, termasuk Nuh sebagai kepala rumah tangga, dia sebagai imam, dia taat pada perintah-perintah Tuhan. Dalam ketaatan Nuhlah sebagai imam, sebagai bapa di tengah-tengah keluarga, makana jabuna iselamatkan Tuhan Dibata. Bage ka pe Mamre, marilah sebagai bapa tengah jabu, sebagai kepala rumah tangga kam, selaku imam si mabai anggota jabu untuk taat pada perintah-perintah Tuhan kang. Enda nge si nomor sadana, taat man perintah-perintah Tuhan. Tentuna enda maba kemalemen ate man kam, secara khusus man bapa tengah jabu. Banci kari ioge terdauhen i bas Masmur 1 ayat 1 seh 3. Bage ka pe kita nande, kita pe selaku tiang doa, nande ingan tertande man seisi jabu. Tetaplah menggenggeng, saber kita i bas kai-kai pe, terutama nande e mekap, nande si erkemalangan man Tuhan Dibata, enda me si pentingna. Ras pasti teridah ku arah darat. Jadi nande si tetap mejile katawari pe labo arah kinijelen arah darat saja, sebabna rupa si mejile la terteki dingen kinijelen bene me. Tapi diberu si erkemalangan man Tuhan patut kepe kendatken pujin i bas Kuan-kuanan 31 ayat 30. Bage ka pe anak-anak, marilah tetap cidahken kinihamatenta man orang tuanta. Dengar-dengaren kai nina orang tuanta bagi pedah Tuhan si pelimaken, "Mehamatlah man bapandu ras nandendu." Gelah kai? Gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si ibereken Tuhan man bandu pagi. I bas Keluaran 20 ayat 12. Jadi intina bapa nande senina ras turang ras anak-anak kami, KKR ras Permata si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Marilah bergandengan tangan bas jabu. Kai pe tantangen-tantangen kegeluhen, tetap palasna e mekap i bas Kata Dibata, ras gegeh toto asamta nggeluh i bas doni enda. Kiniteruken rukur i japa pe kita tading, terutama i bas jabu, gelah alu bage ngadapi kai pe permasalahan-permasalahen reh pangna kita. Erkiteken dame Kristus erkuasa bas kegeluhen jabunta. La kita mbiar ndalani kegeluhen enda. Erkiteken perkuah ate Tuhan, kekelengen Tuhan Dibata sitik pe la pernah nadingken kita. Dan tentuna memang i bas nggeluh bas kinirsadan arih tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kerinana merupakan proses, tapi i bas proses si nihadapi kita, yakinken, percaya kita, pasti ngasup kita erkiteken kuasa Tuhan Dibata si nampati kita. Jadi enggo sehna Kata Dibata enda, marilah tetap Tuhan Dibata si jadi gegehta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap kami ngataken bujur man bandu. KataNdu enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masu bapa ras nande ras anak-anak. Bujur Tuhan, bas berekenNdu waktu kesempaten i bas kami PA secara kategorial enda. Tuhan Dibata si masu-masu arah kataNdu enda. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.